Тӗрлӗ дистанцие хӑвӑрт утрӗҫ, кам ҫӳллӗрех тата вӑрӑмрах сикнине палӑртрӗҫ, сӑнӑ ывӑтрӗҫ, эстафета чупрӗҫ. Спорта кӑмӑллакан ветерансем Чӑваш Енре пухӑнчӗҫ. Вӗсем ҫӑмӑл атлетикӑпа Раҫҫей чемпионатӗнче ӑмӑртрӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ спортсменсене Олимп стадионӗ йышӑнчӗ. Кунта медаль ҫӗнсе илес текен 35 ҫултан аслӑрах 600-е яхӑн ӑмӑртакан пухӑнчӗ. Чӑваш Енрен 50 ытла хутшӑнакан. Вӗсенчен пӗри 1976 ҫулта 21-мӗш Олимп вӑййисенче хутшӑннӑ Виктор Семенов. Вӑл утас енӗпе ӑмӑртса чемпион ятне тивӗҫрӗ. Хамӑр ҫӗр ҫинче паян эп талпӑнса утса пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Ҫак ӑмӑртусене ӗнтӗ 1989 ҫулта пӗрремӗш раз ӑмӑртма тухнӑ. Кашни ӑмӑрту хыҫҫӑнах эп хама хам тӗрӗслесе пӑхап. Мӗнле, мӗнле хама туяп, Мӗнле ман сывлӑх. Ҫавӑнпа та яланах эп соревнованисене хатӗрленме тӑрӑшап. Курма килекенсем те йышлӑн. Спортсменсем тар тӑкса ӑмӑртаҫҫӗ пулсан ҫынсем вӗсене хавхалантараҫҫӗ, финиш патне ҫитме вӑй-хӑват хушаҫҫӗ. Мӗн ачаран ӗнтӗ эпӗ ҫак ӑмӑртусене хутшӑнма юрататӑп. Курма килсе ҫав вӗсемшӗн Ҫак ҫӗнтерекен ну, хамӑн кумир пулчӗ иккен. Вара эпӗ уншӑн хӑватланса кайса кӑшкӑратӑп питӗ. Ҫавӑн пек эмоцисем манӑн. Ветерансем хушшинчи ҫӑмӑл атлетикӑпа иртнӗ Раҫҫей чемпионачӗ тӗлӗнмелле ӑмӑрту. Аслӑ ӳсӗмри ҫынсен тӑрӑшулӑхӗ, хӑвачӗ пурне те хавхалантарать, спортпа туслӑ пулма хистет. Вӗсем ҫамрӑксене тӗслӗх кӑтартса пыракансем. Кам вӑл ӑмӑртусенче хутшӑнать, хӑйӗн сывлӑхне упрать. Кам ӑмӑртусене хутшӑнать, пирӗн ветерансем, вӗсен, вӗсене пӑхса хӑйсен сывлӑхне сыхлаҫҫӗ ачисем, мӑнукӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Борис Андреев.